jalan menjalan sakit basilah senang bauan itulah bagi sana coba sudah merenung itulah bagi sana coba sudah merenung. Jadi sibuk ayah kadang rapi kadang merangga ketek salah biasa tiduran kadang baio dalam biangnya maka kayu baradi daki mangkuka daerah maka kayu baradi manggala kasih sekolai nanti ko dapet samo mana tanyo batanyo nanti kamu jua dengan diri yang baresi atau ko tungke membawa raba enggak tua tanpa bareng sebuya dahulu pagi saat yang jalan pulang raso basimpang coba iyo baju daro samo manjat sarman salamu itu noda baputa nanika nasita batuka. Jadi sepuluh ayam kadang rapi kadang merangga ketek salah biasa tiduran kadang bayu dalam biangnya maka kayu baradi daki mangkuka daerah maka kayu baradi manggala kasih sekolai nanti ko dapet samo mana tanyo batanyo nanti kamu jua dengan diri yang baresi anda kok tungke membawa raba enggak tua tanpa bareng sebuya yang pagi saat yang jalan